Oti na soli oqo, na ka o ni sa na cakava na Kalou ki na nodra bula. Mai masu ena vakavinavinaka, na yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Tucake vata kece na mataka edaidai, vakarau meda soli. Giving is a part of worship, part of praising. Praising is an instrument of harvest. Lako mai, mai solia na nomu soli ena mataka edaidai. Give with a clean heart. God loves a cheerful giver. Haleluya. Taura tale na nomu idabedabe. Au na vakasausautaka na Kalou ena vuku ni tukutuku sa yaco tiko vei keda na mataka ni siga nikua. Lululu vei koto qo ra samu tu na kedaru kalougata. Na gauna oqo au na sureta sara kina na iliuliu ni project committee Suva, na turaga na italatala qase ni Asuratu, me na mai vakamacalataka vakalekaleka vei keda na vuku ni project sa toso tiko i Suva, kei vei kemuni na va items ni qai raici iratou ga na dauniveiqaravi i tuba oqo. Vinaka saka vakalevu. Vinaka saka vakalevu. Da vakasausau tale mada vua na Kalou na mataka ni siga nikua. Na vukudra sau saka ga na italatala qase, vakabibi na turaga na italatala qase i Suva. Au gadreva ga meu vakaraitaka vakalekaleka e vica na ka sa toso tiko me baleta na project. Dua, sa ra tiko na dauniveiqaravi, oti sara ga oqo ena soli tiko e dua na pledge form vei keda. Tou sa kerekere tiko ena iwasewase o Suva ke rawa ni da cau mai ena vuku ni kena vakailavotaki na noda project. Au na vakamacalataka na project, na nona qai lesu tale ena pledge. Na gauna saka oqo sa qaravi tiko na qele mai vei Koba, na qele ga ni soqosoqo lotu, ka nanumi tiko me na tara kina na noda valenilotu. Ni se waraki tiko na vakasobuduru ena Okotova ni yabaki mai oqo, eda na vakayagataka tiko na qele ya. Sa wase tiko na qele, vica na iwasewase se bera tiko yani, sa kerekere tiko ga vei kemudou na italatala qase, dou vakatotolo yani. Baleta ke dou sega ni na basika yani, keitou sa vakaio tiko me na wase tale na vo ni qele ya vei ira era lako tiko yani. Sa rogo tiko na ka era tukuna tiko na turaga na qase levu, me wase vakatautauvata na qele ya. Io, ena vinakati me cakacakataki, sega ni vinakati me wase tu ga qai veico tu. Vica na iwasewase o ni se bera tiko ni basika yani. Ke o ni na sega ni basika yani na macawa mai oqo, sa iotioti ni gauna sa solia tiko vei kemuni na turaga na italatala qase i Suva. Ni basika yani, ke sega me na wase tale vei iratou na sa basika tiko yani. Vinaka vakalevu na veiwasewase sa toso tiko. Delaivalelevu, Samabula. Vata tale ga kina o ratou na wasewase Nadawa, Saioni, Valelevu, Zone 9. Sa toso tiko, sa vakavinavinakataki vakalevu na noda sa yaco tiko yani. Kena ikarua, vica tale ga na macawa sa oti, o Suva sa bose oti vakatolu na italatala qase ena loma tiko ga ni vula o Janueri. Ia na kena sa vinakati me toso vakatotolo na cakacaka. Sa sega ni gauna meda qai vakawelewele tiko kina, sa sega ni gauna meda qai tu vakadua tu kina. Sa rogo oti mai Lautoka na ka e sa tukuna na tamata ni Kalou vei keda, da raica na vakaloloma ni noda lotu mai Lautoka ena vakatawase, vaka kina na kena tomani yani na nodra ka na luveda, da cakacakataki keda kina. Sa bose oti vakatolu o Suva ena loma wale ga ni vula o Janueri. Oti e vica na bose, keitou sa mani lako sobu tale ga i Lautoka. Baleta tiko na vakanananu ra solia na turaga na qase levu me vakayagataki na nodra qele mai Qiolevu. Io, ena taura e dua na gauna balavu na kena vakadavori na veikau e tiko mai Qiolevu, baleta ni se veikau vinaka tale tiko ga. Ka na taura tale ga e dua na ilavo levu. Ia da vakavinavinaka ni sa dolava tiko na katuba na Sa mani qiri mai o talatala qase mai Navua, Serua ni Vosota, talatala qase ni Central Eastern, sa o vakayacori tale ga na matai ni bose ni Central Eastern. Keimami sa lai raica na project sa vakayacori tiko ena wasewase o Serua. Sa mani laurai mai kea e dua na tiki ni qele sa soli tiko mai vei Suva meda na tekivu kina. Me tekivu kina na wasewase o Suva. Eda na sauma ga, sega ni lisi. Soli tiko ga mai na nodratou veivakadonui na itaukei ni qele, ena saumi tiko ga 1000 na dola, 1 na eka. Kena ibalebale eda na gadreva e 5000 na eka, e 5000 na dola, na imatai ni 5 na eka, meda na tekivu kina. Ia se levu tale tiko na qele mai na wasewase mai Serua ena qele mai Vakabalea. Keimami qai bose tale na bose ni talatala qase i Suva, sa qiri tale mai vei au talatala qase ni Central Eastern. Tukuna o koya, kemudou na vinakata tale rauta ni 30 ki na 50 na eka. Au sa via vakaio, ia au qai waraka meu lai vakadewataka vei talatala qase i Suva. Sa ra vakaio kina na italatala qase i Suva. Ni sa rogoca kece tiko na lewe ni lotu, au sa noqu itavi meu vakadewataka nikua vei kemuni, sa ra vakaio na italatala qase i Suva meda lai taura tale eso na qele i Navua. Baleta me rawa ni vukea na kena vakailavotaki na tara ni noda valenilotu. Ia au rogoca ni dua tale na veitalanoa sa tiko, au kila na qai vakaraitaka beka ga na turaga na qase levu, sa vakaraitaka vei au na turaga na vunivola, vukevuke ni vunivola levu ena siga Vakaraubuka. Ia na ka ga e kerei vei keda i Suva qo. We use money to make money. Vakabibi ni sa da via lako ena teitei ena scale levu, because the money in agriculture is in economy of scale. Ni da sa vinakata meda lako ena economy of scale, ena vinakata na ilavo, capital. We need capital. Koya, sa ratou mani bose na italatala qase, a nanumi me dua na dina, ia ke caka e dua na dina, ena veimama mada ga ni ilavo ratou taura tale o ratou nodratou na valenikana. Qo ga na ka sa ra nanuma na italatala qase. Dua na pledge form sa tiko qori. Sa ratou tu cake qori na taura tiko na pledge form. Kevaka e uqeti na yalomu, mai taura dua na pledge form qori. Vinakati ga na lewe ni wasewase e Suva mo pledge taka ga e 100 na dola. Rawa ni o sauma vakalalai me 50, 50, baleta me sa rawa ni tekivu kina na cakacaka e Suva. Eda na gadreva na ilavo, baleta ena vinakati ni sa caka na teitei me na tarai kea e dua na farm shed. Oti na qai vinakati e dua tale na shed me tiko kina na iyaya ni maniwa, ni vakabulabula ni qele. Oti na qai vinakati na misini me ra caka kina na cakacaka. Ni yalo vinaka sara. A veivosakitaki me 200, au qai kerea vei talatala qase i Suva, kakua ni yalana na 200, me ra ya 100. Baleta na rawa ga kina e 20,000. Keda tou na vinakata 50,000 ki na 100,000. Baleta na qele sa tiko qo ena kauta mai na milioni. Ni yalo vinaka sara, gadrevi tiko e 200 lako cake. Meda ya 100 na dola, gauna ga o sa redi kina, mai solia sara vakatotolo, baleta me sa rawa ni tekivu na cakacaka. Ena qele mai Vakabalea, ni toso tiko ga na cakacaka ena qele e Veikoba. Au sa vakauqeti keda kina. Au raica ni sa tekivu tatadolodolo tiko vakatotolo na veikatuba e dolava na Kalou meda cakacakataka kina na kena tara na valenisoro. O keda ga meda yalo vata, keda ga meda cakacaka vata. Au wilika tiko na Apakuki. Ni vosota, na ivola i Akeai na kena wase e 1 ena siga Moniti. Dua na ka na kena tara na yaloqu. Au wasea tiko vei Radini, au wasea tiko vei Talatala Qase Tawake vata kei Radini Vara. Na gauna sa vinakata tale kina me tara tale na valenisoro. Yaco i vale qai lai wilika ga na Akeai na kena wase 1, wilika mada ga mai na 12 ki na 15. Dua na ka e tara na yaloqu, na ka e tiko ena tikina e 14. Ena Akeai na kena wase e 1. Na gauna e sa vosa kina na Kalou ena gusu i Akeai vei ira na Juta, vakabibi ena bula nei Serupepeli, o koya na kovana, ena bula nei Josua, o koya na bete levu, vata kei ira na Juta. Sa vosa kina o koya me baleta na kena tara na valenisoro, era qai vakaio, obedience to the word of God. E qai tarai ira e dua na yalo ni nodra rerevaka na Kalou. Na gauna sa ra vakaio kina sa tarai ira na yalo ni rerevaka na Kalou, ni ra sa vakaio me ra tara na valenisoro. Qai wilika na Akeai na kena wase e 1 tikina e 14. Qai dua na ka qai cakava na Kalou vei ira. Ena New Living Translation e tukuna vaqo, "And the Lord God sparked their enthusiasm." Sparked their enthusiasm. Sparked, kena ibalebale, e dua na ka e waqa, dua na ka e vakamai. Kemuni na vaka petrol engine, e vakayagataki na spark plug. Me dau vakama na cagi vata kei na waiwai ko rau biligi cake yani va na loma ni ijini. Ya sara ga na yalo e cakava na Kalou vei ira na Juta, tekivu mai na bula nei Serupepeli, lako mai na bula nei Josua, lako sobu mai vei ira kece. E vakama sara ga na Kalou na yalo ni nodra marautaka, ni nodra via cakava, me ra tara na valenisoro. O kila na New King James e tukuna vaqo, "And the Lord God." E vakayagataki kina na ignite. Ignite their spirit. E vakawaqaca sara ga na Kalou na yalodra me ra via tara na valenisoro. Vakacava o Suva? Vakacava o Suva? Suva e vakanuinui tiko kina vakalevu na isoqosoqo lotu. Au nuitaka na yalo ni Kalou ni o sa vakaio, sa neitou masu me na vakama na yalo ni noda via cakava, me na vakawaqaca na yaloda na Kalou, me da duavata, me da cakacakataka na kena tara na valenisoro. Dua na ivakamacala rawarawa au mau tinia ga kina. Au lai caka vuli vei iratou na English Service mai Lautoka ena vica na macawa sa oti mai Baravi. Oti ya keirau lako cake tu kei talatala qase mai Lomaiviti, talatala qase Mosi, keirau lai vakacagicagi tiko i cake, keirau veitalanoataka tiko na noda lotu mai Lautoka. Qai vaqo vei au talatala qase Mosi. Baleta au sa tukuna vua, Mosi, na vanua kece au na vosa kina me baleta na project ni tara valenilotu, au na tukuna na ka iko tukuna. Vaqo talatala qase Mosi vei au, talatala qase, dua na ka noqu vakasamataka tiko na kena sagai me tara na valenilotu. Qo na ka qai lako mai noqu vakasama. Keda kece na turaga, ena loma ni ono na vula oqo, keda ya 400 na dola, dua na turaga me na sauma e 2400 na dola. Tukuna o koya, ke 10,000 na turaga me ra yalodinataka na 2400 ya, le 10,000 ga na turaga. 10,000 multiplied by 2,400, 24 million. 24 million in 6 months. Kevaka ga da vakaio kece, me da sauma na noda 400 na dola dua na vula, 2400 ena loma ni ono na vula, 10,000 na turaga, 24 na milioni. Vei kemuni na marama, 1800. 300 multiplied by 6, 1,800. 10,000 tale ga na marama. 10,000 multiplied by 1,800, that's 18 million. 18 million plus 24, that's 42 million. 42 million in 6 months. Vakasausau vua na Kalou. E rawa. E rawa. Baleta na cava? Na ka e yavalati ira qo. Qo na ka tukuna O Akeai vei Serupepeli kei ira na Juta, ena Akeai na kena wase e 1 tikina e 13. I, your God, I am with you. O yau, au tiko vata kei kemudou, kemudou dou tara ga. I, the Lord, I am with you. Come what come may, we can raise that 42 million in 6 months. Baleta ni tiko vata kei keda na liga ni Kalou. Ni pledge sara vakalevu, baleta e vinakati na sede me keitou tekivu kina. Me rawa ni cakacakataki na milioni, na milioni sa tiko oti ga ena qele. Au vakavinavinaka, au tukuna tiko, sa toso tiko na Kalou. Keitou se wase qele tu ga mai Veikaba ena rua na macawa sa oti, sa kabiti au mai o talatala qase Samuvari. Au tukuna tiko na sese. Vaqo mai o koya vei au, talatala qase, au ke sa tekivu na cakacaka mai Vakabalea, au sa bole meu sa lai liutaki ira na cauravou. Raica, sa tekivu cakacaka tiko na Kalou. A waraki tiko ga na pledge qori, mo ni solia mai, me rawa ni veikau sobu o talatala qase Samuvari vata kei iratou na cauravou, me lai tekivu na cakacaka. Vakasausau vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keda ga na lewe ni soqosoqo lotu i Suva, na pledge form ga sa tiko qori, au kerea tiko ga me na kumuni ga, filter rawa tiko ga ni gone ni lotu qo, o suka ga na lotu, sa tiko na vokete i tuba, me na vasuka lesu na pledge form, me keitou lai cakacakataka. Kena ikarua ga, na noda pledge form qoka, me na tau tiko vakarua loma ni vula qoka. Matai ni tausoli ni pledge form qori, kena imatai ni veimama, me na tau ena ka 16 ni siga, na siga Vakaraubuka ga qo. Praise the Lord. Matai ni tausoli, 12 na ka 16 ni siga ni vula qoka, siga Vakaraubuka, karua ni tau ni soli pledge qori, ena ika matai ni siga ni vula o February, ena otioti ni, matai ni siga ni vula o Maji, ni vosota. Caki na karua ni nodatou tausoli. Baleta sa vinakati me lako mai na pledge, sa ra tekivu kece tiko na farm na veiwasewase. Keda e Suva, waraka ga lako mai qo sa keitou tekivu na katavila mai Navua, ena rua ga na macawa mai qo. Praise the Lord. Waraki tiko ga na tau vakarua, matai ga ni soli tau ni pledge qori na ka 16 ni siga, ena Vakaraubuka mai qo, karua da na qai cakava ena matai ni siga ni vula o Maji. E sa ga na kerekere tiko sara mataka nikua vei keda na isoqosoqo lotu Suva, meda veivuke tiko ena vuku ni kena tauyavutaki na noda valenilotu, na farm ni valenilotu. Na kena otioti ga ka vakaraitaka, sa tekivu veisiko tiko na matabose ni talatala qase ni Central Eastern. Sa caka oti vei iratou mai Navua, na vula qo, na vula o Maji, na vula o February qo, ena caka tiko mai Korovou. Lai butuki na nodratou farm, rau caka tale kina na bose mai Korovou. Ena vula beka o Epereli, sa na mai butuki na nodratou farm qo. Praise the Lord. Me ra qai lako mai na talatala qase ni Central Eastern, me sa tei tiko na nodratou qele ni farm e Suva. Praise the Lord. Sa nuitaka tiko ni kedatou na vakusakusa ena ituvatuva sa tiko qo, tou cakacakataki kedatou kina na lewe ni wasewase levu o Suva. Vakalougatataki keda na Turaga, so tale tiko na gauna qo vei iratou na veiliutaki ena mataka vinaka nikua. Kerea meda na tucake vata na mataka nikua. Vakarau me laga vei keda e dua na sere ni vakavinavinaka. Kerea meda na tucake vata. Se vica tiko na ka na via vakamacalataki vei keda. Dua mada na sere ni vakavinavinaka, kerea na worship team. Tucake mada ga, tucake. Tucake, vakavinavinakataka na Kalou na siga levu nikua. Haleluya. Sureta na worship team, dua ga vei keda na sere ni vakavinavinaka. Ni bera na qai mai vakamacalataki vei keda dua tale na itukutuku sa vo tiko. Vakasausautaka na Kalou na mataka nikua. Lululu vei koto qo ra Samu. Haleluya. Io, vakavinavinakataka na Kalou na mataka nikua. Emeni, emeni. Ena vakaemeni, emeni vei Jiova. Emeni, emeni, emeni. Ena vakaemeni, emeni vei Jiova. Aleluya. Da vakasausautaka mada na Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sureti keda taura tale mada na nomu idabedabe, via 5 mada ga na miniti. Vica ga na itukutuku via vakadewataki tiko vei keda. Matai, au kila e 50 na idabedabe oqo. Ko ratou tiko e sana oqo, au kila ni biu cala tiko mai loma. O ratou sa wawa tiko i tuba na mai kauta, au kerea tiko na veivosoti. Kerea ni sa biu yani i tuba vei iratou na mai waraka tiko na nodratou na idabedabe ena siga levu vinaka nikua. Kena ikarua ga ni tukutuku vei keda kece sara na sa vakaio tiko na teitei mai Veikoba. Au via vakaraitaka ga dua na ka keitou sa cakava tiko mai Delaivalelevu, vinakata me na bolei keda kina na yakavi nikua. Keitou sa oti na imatai ni phase ni neitou cakacaka, keitou vakayagataka na misini. Keitou raica ni toso vakavinaka sara. Sa keitou tea oti tu qo e 2000, me na qai 600 beka ni mataka. Karua ni phase sa na tekivu tale ga ni mataka. Kau sa via biuta kina i Suva, au kila ni da tiko kece na noda gagadre ena vuku ni land preparation. Se na kena vakatorocaketaki na nomudou vanua ni teitei, se na vanua ni qele, na qele mai Veikoba. Ka sa register na neitou farm ena matanitu. Kena ikarua, sa tadola mai vei keitou qo dua na veivuke, 50-50, keitou sauma 50, 50 na matanitu. Ko so na leftover budget ko vo tiko mai na yabaki qo. Otioti ni kena vula qo, kevaka sa sini vakayagataki, ena suka lesu tale kina vei iratou na Ministry ni Finance. Kau via biuta kina qo me rawa ni da vakayagataka na ilavo ya. Sa keitou fill-taka na kena form, sa approve tiko. Ia sa vo ga me keitou lai sauma na neitou 50%. Kau vinakata kina i Suva kevaka eda vinakata da via develop-taki na noda qele. Ni qai veitalanoa, kau mai na nomudou 50%. Me rawa ni lai saumi vata na neitou, sa coko vata kece vakadua, baleta sa register tiko na farm mai Veikoba. Vakalougatataki keda na Kalou. Au na sureti keda da duri vata tale mada ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka mada na Kalou. Guilecava mada na siga nanoa. Guilecava mada na siga ni mataka. Vakarautaka mada ga na yalomu nikua ni vakarau rogo tale vei iko na vosa ni Kalou. Na gauna oqo na sega ni rawa ni lesu tale mai. Da rogoca tiko na mataka nikua dua na itukutuku bibi. Same 91, those who dwell in the secret place of the God Most High shall abide by the shadow of God Almighty. Daru vakavinavinaka ni maroroi kedaru tiko na liga loloma ni Kalou. Vakarurugi kedaru, na kedaru, na medaru, na isulu, na ka kece baleti iko, it's in the secret place of the God Most High. Vakavinavinakataki koya. Kila na nona cakacaka na tamata dau vakavinavinaka, na tamata e dau tiko ena secret place of the God Most High. Ka raitaka vua na Kalou ni ko sa tiko ena nona yasana vuni. Kua ni via kauwaitaka o tiko e yasamu. Kua ni via kauwaitaka o tiko qori e liu vei iko. Kauwaitaka ga ni ko sa tiko ena nona presence na Kalou. Guilecava na ka kece, kua ni maduataka e dua. Vakavinavinakataka na Kalou na mataka nikua, sere worship team. Laveta, vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Dede, dede, nona na lagilagi, dede. Dede, nona na lagilagi, dede. Mo vakamolimoli. Mo vakamolimoli, ko iko Saioni mo kaila ena leki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova na. Mo vakamolimoli. Mo vakamolimoli, ko iko Saioni mo kaila ena leki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova na. Vakahaleluya. Vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Mo vakamolimoli. Mo vakamolimoli. Ko iko Saioni mo kaila ena leki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova. Vakahaleluya. Vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Vakahaleluya. Emeni, emeni, emeni. Vakavereverea. Au na vakavereverea na Kalou ni gaga, Tui tale ga, Jiova Jaire. Vakavereverea. Au na vakavereverea na Kalou ni gaga, Tui tale ga, Jiova Jaire. Vakavereverea. Au na vakavereverea na Kalou ni gaga, Tui tale ga, Jiova Jaire. Mo vakamolimoli. Mo vakamolimoli, ko iko Saioni mo kaila ena leki, ko iko Isireli, sa rui Kalou vinaka, na noda Turaga Jiova. Vakahaleluya. Vakahaleluya. Emeni, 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 haleluya. Emeni, haleluya. Vakahaleluya. Emeni, emeni, emeni. Vakavereverea. Au na vakavereverea na Kalou ni gaga, Tui tale ga, Jiova Jaire. Vakavereverea. Au na vakavereverea na Kalou ni gaga, Tui tale ga, Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Jiova Jaire. Haleluya. Jiova Jaire ga na qaqa. Vanua sara iko tucake tiko kina qori, bobo na matamu. Cabora na nomu bula, vakavinavinakataka na Kalou. Tukuna vaqo o Joni, nona tu na yanuyanu mai Patimo. Au tu walaki ena vuku ni vosa ni Kalou. Nanamaki, vakarautaka na yalomu. Haleluya. Na vosa ni Kalou na vakarau takosovi keda tale. Vakacavari kina noda soqoni ena mataka nikua. Na vanua iko tucake tiko kina, bobo, vakavinavinakataka mada ga na Kalou. Ni vou tiko na loma na Kalou vei iko, yacova mai na siga nikua. Haleluya. Sureta na worship team, dua na sere ni vakacacabo. Sere masu vua na Kalou na ka au sureta saka tiko na lumuti ni Kalou. Na ka vinaka, na siga levu vinaka nikua. yakavi ni siga daidai, keimami nanamaki me keimami rogoca tale na domomuni. Ni vosa vei keimami, ni kauti keimami ena vanua titobu ni nomuni vosa. Ni vakatakilaki vei keimami ni se wanono tiko ga na yaloka ni matamuni na Tamai keimami ena neimami bula. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena mataka daidai, vakalougatataki keda vata na Kalou. Vinaka vakalevu vei keitou na nodatou komiti, turaga na talatala qase Nia, ra cicivaka tiko na kena sagai na noda valenilotu. Sa nuitaki ni da na toso vata kece kina. Sega ni dua na ka e dredre da na marautaka ni da sa na lai sokalou ena dua na vanua sa na maroroi kina na ilumu. Sega ni rawa ni da na veitokiyaki tiko ga. Da lako mai ke, da sauma na gym, da cemuria na yalo e tu i loma qo, qai da tekivu sokalou. Da sauma na car park i tuba. Da sa na tara ga na noda valenilotu. Na sega tale ni o sauma e dua na nomu ikelekele ni motoka. Sega ni o sauma na valenilotu. Vakabibi da sa maroroya vakadua i loma na nona, na iserau ni Kalou kei na ilumu ni Kalou. Sega ni sa kila tiko na Kalou ni na rawa, eda na rawata na valenilotu oqo. Ka bibi na nomu vakaio ga na ligamu. Sa kaya oti ena gauna ni vakatawase, na tara ni bai kei Jerusalemi, e tiko ga na kaukauwa ni Kalou, era qai biuta vata kece na ligana. They put their hands together for that good work. Keimami gadreva na ligamu. Na Kalou tale ga e Kalou yalo, e gadreva o koya na ligamu, mo liga ni Kalou, na kena rawa na project oqo. Da na marautaka kece ni na rawa. Da veitauriliga kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, kei ira na isolisoli. Da na sega ni dua ena sega ni soli. Mai na Sunday school ki na men's, da na soli taucoko. Baleta eda sega ni tara oqo na valenilotu eda teivaka e dua na sore ni kau. Me baleta na nona vale na Kalou. Kua ni o vakarorogo itukutuku vei ira tale eso, iko cakava mai na nomu yasana. Sega ni lavo levu, a da lako luvawale mai na loma ni vuravura oqo, ka eda mai rawata, e solia vei keda na Kalou. Ia kaya tiko o Paula vei ira na kai Kolosa 1:16, na veika kece e taka mai vua me baleti koya. Everything comes through him and for him. Eda kila tiko ni da mai rawata tu e levu na veika vivinaka ena nona veivakalougatataki na Kalou. Na project mai Navua e sagai tiko qo me ra yadua kece na project lelevu na veiwasewase lelevu kece e Viti. 30 vakacaca na iwasewase lelevu i Viti. Era gadrevi me ra yadua na project ko rawa ni yacova yani na 1 na milioni. Eda na sega wale ga ni na tara na valenilotu, eda na vakarautaka vakavinaka me kakua ni dua na valenilotu me raici vaqoka, me raici sobu, meda na tara e dua na valenilotu me na vakarokorokotaki kina na Kalou. Na Kalou sa cakava kece na nona yasana, sa vo ga na noda yasana o keda. Au talanoataka vei kemuni e dua na italanoa so sa rogoca oti. 1993 se tiko na keba, sa rau veikau yani e dua na turaga, dua na marama. Na marama ya e yavu tiko, sa dua na ka e sa kania tiko na ucuna, sa lai yaco i ke, sa yavu. Sega ni dua na wainimate e tiko i valenibula me na tubu tale na ucuna. Keitou qai veimasulaki, na Kalou qai vakatubura na ucuna na marama ya. 1993. 1997 sa qai sucu na All Nations. Oti e va na yabaki. 2014 keitou dabe tiko i valenivolavola, keitou sa veitalanoa, o yau, Vunivola Talatala Qase Niu. Tou lai vaqara qele mada. Tukuna sara o Tala Qase na Vunivola Levu, tou lako mada veisamu, o koya tiko mai Colo-i-Suva. Koya ga se vo tiko na nona qele. Keitou yaco ena turaga qoka, koya na 12 na kaloko me yacova na bogi levu ya me sa gunu tu. Veisiga. Keitou qai lako yani sa mateni tu o koya. Io, cava dou vinakata? Keitou mai taro tiko se tu na qele me tara kina na valenilotu. Sa sega na qele. Sa mateni tu. Keitou lesu mai, keitou lesu tale na dua na siga. Sa qai tukuna o koya me lako mai na neitou consultant, e dua na nodratou consultant. Dau vakasalataki iratou tiko na kena volitaki na qele. Sa qai qiriti na consultant qo, gauna e yaco mai kina, gone ni Drekeniwai mai Navatu. O yau na noqu bubu mai Drekeniwai. Keirau veitavaleni sara ga na gone qo, Inia. Sa raici au o koya, sa boba mataidua mai vei au, kua ni tukuna ni rau veiwekani. A qai tukuna o koya, a sega na qele, tu lai sota i Vikoba ni mataka. Mataka ya sa qai mai vakamacala o koya vei au, raica tavale. Au sa rawa ni solia ga vei iko e 5 na eka, sa dredre sara ga na soli qele. Au kaya, Inia, matai, qo iko na kai Vanua Levu, qo sega ni nomu qele. Kena ikarua, qo na cakacaka ni Kalou, Inia. O na vakalougatataki kina. Keirau se veitalanoa sara tu ga vaya, sa kele mai na Land Cruiser nona na itaukei ni qele o Samu, sa qai vinaka mai nona vakasama na ka ni gunu na bogi. Nona cici tu ga mai sa mai kere veivosoti. Isa talatala, ni vosoti au. Niu mateni tu, sega ni tauri kemuni. Kila i Samu ya, na watina ko a yavu na ucuna. Ko qai tubu tale. 93 sa vakarautaka rawa na Kalou na qele ni valenilotu ni bera ni qai mai sucu na All Nations 97. Oya da qai veitalanoataka tiko na valenilotu, na valenilotu ga na rawa. Baleta na Kalou sa liu tu. Tukuna o koya, Inia, solia ga vei talatala na ka e vinakata. Au sa dusia sara ga o yau na vanua e vinakata. Au vinakata. 25 na eka. Tauri sara tu ga na title. Mate o Samu. Ratou qai saga na luvena me ratou sogosogo. Sa nodatou tu na 25 na eka. Au via vakamacala ga vei iko mo kila. Na tara valenilotu qo sa kila oti tiko na Kalou ni na tara. Ko e solia kina e 25 na eka. Me dua na valenilotu levu. Ke dua ga na eka, kedatou na tara dua na valenilotu lailai. Baleta ni sa 25 na eka. E kena ikarua ni sa raica na keda iwiliwili ena gauna ni vakatawase. Sa sinai na rara mai Lautoka, au sa kaya, ena vakatinitaki na yabaki qo, ena yabaki qo, 2024. Ia niu raica na pace ni veivakalotutaki lako tiko qo, se qai karua ni vula qo, sega na vakaruasagavulutaki. Na totolo ni yalo era sa takui mai vua na Kalou. Oya eda sa na tara ga dua na valenilotu levu, na valenilotu qo, e 15,000 na idabedabe. E? Ena vakalimataki na dou. Vakalima. 15,000 na idabedabe. I loma ena vaka sara ga na dua na rara ni qito taucoko. Ratou sagasaga na daudroini me ratou vasotara rawa na delana dredre. Ratou kaya, sa bau dredre me sotara rawa na delana. Au kaya, kevaka dou sega ni rawata, dou vakatikitiki. Ena dua ga na rara i loma, baleta keitou vakabauta na vakavinavinaka, keitou vakabauta tale ga na altar call. Ya na rara, ena via rawa ni lako i loma e 30 ki na 40 vakacaca na udolu na tamata. Ia na vision qo ka sega ni baleta ga na All Nations. Baleta na veimatalotu kece tale eso. Ke ratou mai via conference na AG, ratou na conference i kea. Ratou na Wesele, ke ra via mai vavala sere, ra mai vavala sere i kea. Kedatou na All Nations. Tou na sega ni raica e dua na yaca ni lotu tou na dreti ira vata kece mai. Meda na cakacaka vata. Noda itavi na tara, ra na qai mai vakayagataka ga o ira na noda matavuvale, o ira na tacida, na veimatalotu tale eso. Ira na mai vakayagataka na valenilotu qo, ni yalovinaka tiko kina, baleta e sega ni noda ya, nona na Kalou. Me ra mai vakacegui kina na veimatalotu kece tale, me vakataki iratou na AG, kila da qai lako yani Saruya, a ratou yalo savutu mai. Kaila vakavinavinaka vakaveitalia na All Nations, loma ni valenilotu ni AG, baleta eda lewe tiko ni dua na matavuvale. Ko ni o raica na 40 vakacaca na milioni na isau ni valenilotu. O iko, cakava ga mai na ka e dodonu mo cakava. Sa ra sa tukuna tiko na turaga na talatala qase. Ni da dui solia ga na noda soli na turaga na marama, sa rawa na isau ni valenilotu qo. E lako tale mai loma nodra na Sunday school kei na youth, au sa na rawa sara vakavinaka na valenilotu qo. Ena 400 tiko na, 4,000 na car park i tuba. E taba tolu e vaka lift na valenilotu qo. Sa droinitaki oti tu. Ni o sa via gogo mai na durumu, ni o sa via qase mai, iko sa rawa ni o vodo lift ga. Yaco sara tu ga na tabarua, off na livaliva. Qai lewa iko tu i loma ya. Cava o via vaqaseqase kina? Mo muria cake ga na ikabakaba. Io, e na noda valenilotu. Valenilotu qo ena bless-taki iko kina na Kalou. Na ka e qai soli tu kina me qai lai caka na soli na Jiune, Iko sa rawa ni kumuna tiko na qo vakamalua nomu soli. Na January, qo sa February, yacova na June, kua ni qai lai last minute, noda bula tu na kai Viti, dau via last minute. Da soli tu yani vakamalua. Lelevu ra sa soli. So mada ga na veimatalotu tani era sa soli tiko mai. Dua na turaga sa solia rawa mai 1000. Koya dau soko tiko ga na waqa, dau vakarorogo tiko ga mai na nodatou program, vakauta mai 500, dua tale 500. Kaya koya, au sega ni lewe ni lotu. Au vinakata ga meu vakaitavi yani ena soli. Na valenilotu qo keitou wele o keitou, era na tara na veimatalotu. Baleta na nodatou isema kei na veimatalotu e qaqaco vinaka sara tiko. E qaqaco vinaka. Na gauna ratou tawase kina na Wesley Mission, tou Marava vata kei na Wesele mai Rewa. Qai tukuni me caka na veivakaduavatataki na selai. Ra kaya, kua ni dua na talatala ni Marava. Kaya tale ga o ratou na Marava, kua ni dua tale ga na talatala lotu Wesele. Ia e dua me mai cakava na veivakaduavatataki. Lako ga mai o qase levu ni All Nations. E taqoqo tiko na nodatou isema vei ira na veimatalotu. Sa qai lai cakava na veivakasavasavataki ya. Mate o Radini Namosi, Radini Namosi lotu Wesele. Tui Namosi lotu Katolika, kaya o ratou na Katolika me buluti koya o Father, baleta o koya oti Tui Namosi lotu Katolika. Kaya o ira sega. Koya lotu Wesele, me buluti koya na talatala lotu Wesele. Raviba, kua ni dua na Wesele, kua ni dua na Katolika. Lako mai e dua neutral. O, me lako mai o qase levu ni All Nations. A qai lako ya. Kedatou isema kila, ni na wele o kemuni ira na veimatalotu qo. Ira na tokoni kedatou mai. Io, kua ni wele, baleta qo nomu matavuvale. Iko na marautaka ni sa da na tu ena loma. Sega ni dua na cata. Da na vinakata meda na marautaka na sokalou loma ni valenilotu. Kila, na ika kana vinaka duadua, sega ni ika sabutu se malea, na ika ga o siwata. Baleta o buno kina. Dalo kana vinaka duadua, sega ni uro ni vonu se jabeni, na dalo ga o watea. Baleta o buno kina. O na marautaka na sokalou na valenilotu oqo, baleta o buno kina. Kevaka o sega ni o buno kina, o na vakavinavinaka, o na vakila ga e dua na ka e guilty tiko kina na yalomu ni o sega ni bau cakava e dua na ka. Eda na bless-taki taucoko. Nanuma, qo na noda sore ni kau baleti ira na noda kawa. Oya, eda na soli kece kina. A tekivu soli tiko yani qo vakamalua, lelevu sa soli, a kaya tiko o Radini. Dau vakatotolotaka na neitou valenivolavola se renovate tiko. Sa ra lako tu mai qo na soli me keitou lai kumuni soli tiko kina. Vinaka vakalevu vei kemuni na marama, kemuni mai Europe, Niusiladi, Australia, mai vei na vanua tale eso ni tu kina qori. Keimami sa vakavinavinaka ni da na duavata kece. Na soli na Jiune, Julai, Okosita, Sepiteba, qai Diseba, sa cavuka na nona icegu na ilavo ko da raica cake tu qo. E? Vula o Diseba. Da cakacaka vata tiko yani kina, na vakalougatataki. Ni se pledge yani, na pledge ni Suva, me rawa ni lako na nodatou project levu i kea. Sa soli tu na qele, me rawa ni cakacaka na katavila, lako sara na teitei. Neitou na teitei na vula oqo, na harvest tiko na vula o Noveba. Kua ni da wele. E tiko na gauna me cakacaka tiko kina na Turaga. Da na voli mata ni dalo, na saumi na diga, na saumi na tractor, na ka kece ya ena saumi tiko. Saumi na maniwa. Ia kua ni lai raica kena matailalai ya. Iko, cakava ga na nomu pledge. Koya ga ya. Talatala, sa pledge qai caka tale na soli, io. Qo na vuravura ni soli. Baleta ni da oti ga sa da na lesu luvawale. Ko maroroi kece tiko na nomu ilavo, qai cavuka nomu icegu. Ena sega ni dua ena vakayagataka na ilavo ya. Sa na sega ni vakayagataka iko. Bulia, vakatara na Kalou me nomu ya, me rawa ni tosoya kina na cakacaka ni Kalou. Da yalovinaka, da veilomani, da veivakayaloqaqataki. Na gauna e tara kina na bai ni koro ni matamata i Jerusalema o Nehemaia, qai biuti ira ga vakamatavuvale. Dua na matavuvale qo. Cakacaka vata. Na nomu dredre kece eda na colata vata tiko. Da na colata vata tale ga na tara ni valenilotu levu qo. Qai 2025 yabaki mai qo, vula o Okotova, sa sobu na duru. Na rua beka na yabaki, e 2028, sa na curumi kina na valenilotu. Na masulaka tiko vua na Kalou mo na bula. Ni o sa na soli ga, iko tale ga o na curuma na valenilotu. Ni o sa bese ga ni soli, iko na lako rawa i loma ni lasi ni bera ni curumi na valenilotu. Da na bula balavu. Baleta e tiko na inaki e kauti keda mai kina na Kalou. Ni lomani vakalevu, au voleka tiko na nona lesu mai o Jisu. Noda itukutuku ena loma ni 5 ga na miniti. Au kila ni sa vukei keda tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena itukutuku eda sa wasea oti. Sa rawa ni o na vakaio kina mo kila, ena vuravura ni dredre eda tiko kina, e tiko e dua na vanua e drodro tiko mai kina na ka kece e baleti iko. Noda tiki ni Vola Tabu nikua meda na rogo ivunau kina, dua na italanoa ni rere kei na dua na italanoa ni doudou. Na dua ga veirau ya ena tiko vei iko, ke sega ga ni o rere, o na doudou. Ia na Kalou sega ni dau solia na yalo ni rere, e solia ga o koya na yalo ni qaqa kei na yalo ni doudou. Matai ni Tui wase 6, na tikina ga e 16 kei na 17. A sa kaya ko koya, e kakua ni rere, ni ra sa lewe vuqa era sa tiko kei kedaru, lewe lailai era sa tiko kei ira. A sa masu ko Ilaisa ka kaya, kemuni Jiova, mo ni vakayadrati koya. A sa vakayadrata na mata ni cauravou ko Jiova. A sa rai ko koya ka raica sa oso na udolu na vanua ena ose kei na qiqi bukawaqa, era sa tiko vakavolivoliti Ilaisa. So he answered, "Do not fear, for those who are with us are more than those who are with them." Then Elisha prayed and said, "Lord, I pray, open his eyes that he may see." And the Lord opened the servant's eyes, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire all around Elijah. E dua na ka kaukauwa au sa kaya tiko ni tiko na power. Da marautaka tiko na sokalou oqo ni tiko na power ni livaliva. Mai on tiko kina na mic oqo, waqa tiko na livaliva, era tiko i cake oqo, ni off na power, na sega ni vakaibalebale na mic oqo. Ia na loma ni bai tale ga ni Kalou, na loma ni bai ga ni kaukauwa. Ni tiko na kaukauwa sa ka marautaki na qaravi Kalou, sa ka marautaki tale ga na curuma na vuravura eda bula tiko kina. Baleta e kaya na Kalou, dou volia me nomudou na gauna, ni sa ca na veisiga oqo. Make the most of your time, because the days are evil. Sa kila tiko na Kalou ni sega na power, na power ni cakacaka ni butobuto ya ena lakova mai na nomu bula. Dua na gauna ra kaba tiko mai na mataivalu ni Siria me ra valuti Isireli, na vanua kece ra kaba mai kina, sa ra tu yani kea na Isireli. Sa dua na ka na rarawa nei tui Siria. Kacivi ira kece na mataivalu ni Siria, ni lako mai ke. Dua vei kemuni qo e spy, dua e yamata tiko. Sa tukuna tiko na vanua e dodonu me da lako yani kina. Era tu kina na Isireli. Qai kaya e dua vei ira na turaga ni Siria, keimami kece qo e sega ni dua e spy tui Siria. E dua ga e tiko mai Isireli, ko era ni tukuna vei tui Isireli na ka o ni cavuta ena nomuni rumu ni moce. Dua na ka bibi ya. O cei ya? O Ilaisa na parofita. Tukuna o tui Siria, dou lako, dou vesuka mai na tamata qo me mai vakamatei. Sa kua tale ni qai dua e raica na vanua eda tekiteki Isireli kina. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka, na Kalou dau veimaroroi. Ke o vaqara e dua na vanua me maroroi vinaka kina na nomu bula, sa na loma ni bai ga ni Kalou. Eda sa rogoca tiko na lesoni, eda sa rogoca oti. Sa qai lako yani na mataivalu ni Siria, qai curu mai tuba o Kesai na cauravou nei Ilaisa, sa wavoki tu na mataivalu ni Siria. Qai cici o koya e loma ni vale vei Ilaisa, qai vakayadrati koya, noqu turaga, daru sa mate. Na mataivalu ni Siria era sa wavokiti kedaru tu. Qai tukuna vaqo o Ilaisa, kua ni rere, era lewe lailai era lako tiko mai qori, lewe levu era tiko vata kei kedaru. Kila ni dua na ka dina ni tiko na Kalou. One with God, that's majority. Ni o iko ga vata kei na Kalou ya sa lewe levu. Lailai o vuravura. Tukuna o Joni, ni levu ko e tiko lomamu, ya na Kalou, lailai ko e tiko i vuravura. Kaya o Ilaisa, era lewe lailai, lewe levu era tiko vata kei kedaru. Se tagi tiko ga na cauravou oqo, qai kaya vaqo ko Ilaisa, Turaga, sa sega ni leqataki Siria o Ilaisa, sa leqataki koya ko toka e yasana. Turaga, ni dolava mada na matana me rawa ni raica. Lord, open his eyes that he may see. Dua na ka sa raica tiko o Ilaisa, e sega ni raica rawa tiko o Kesai. Au sa via kaya tiko kina ni o koya e dua na Kalou dau veimaroroi vei ira era ravi tiko vua. Qai dolava na matana na Kalou, dolava na mata i Kesai, qai raica o koya na qiqi bukawaqa mai lomalagi, rogoca, raici au mai, era vakavolivoliti Ilaisa ga. Ra da tiko kece na loma ni gym qo, lomalagi na vakavolivoliti iko tiko ga. Sega ni na vakavolivoliti keda kece. Ena vakatau na draki cava e tiko kina na nomu bula. Rerevaki vuravura, se o kila ni o vuravura e control-taki tiko mai lomalagi. Tukuna o Ilaisa, era lewe lailai, lewe levu era tiko vata kei kedaru. Ni da sa tiko ena vuravura, me da kila tiko na Kalou na dau ni veimaroroi vinaka duadua. Curu yani i tuba o Ilaisa, qai tukuna vaqo o koya vua na Kalou, bokoca kece na matadra. Dua ga na sekodi, boko kece vakadua na mataivalu. Taro o koya, ni vaqarai Ilaisa? Io. Ilaisa ga sa taro, mai, mai, ni muri au mai. Ai tu ira kece o koya na mataivalu mataboko oqo. Loma ni vanua o Siria. A ra tu i loma i ke sa qai wavoki na mataivalu ni Isireli. Qai kaya o koya, ni dolava tale na matadra, Turaga. Qai dolava na matadra. Sa ra wavoki tu na mataivalu ni Isireli. Kauta vakayaloyalo na nomu vakasama, qai raica na nona dau veitotaki na Kalou, sa bau rawarawa dina sara ga na ivalu. Dua na ka au vinakata meu kauta mai nikua meu vakacavara kina na noda soqoni ni siga edaidai, na vosa qoka, na vision. The Bible says that without a vision, people perish. Or without revelation, people are unrestrained. Sega ni logaloga vinaka na bula. Na leqa nei Kesai, sega ni baleta ni a muri Ilaisa tiko, a sega ga na nona vision. Ni dau yali na vision, na noda bula, ena levu na ka vakarerevaki ena vakayavalati keda. Ko sa raica ga o koya na vuravura oqo. Nikua da sa rogoca na news, da sarava ena TV, da rogo, raica na pepa, na nodra tukuna mai na vakadomobula. Lako vata na kena itaba, ni sa kana mai na waitui, na draki veisau, sa leqa oqo, e dua e control tiko na Kalou mai lomalagi, sega ni nomu leqa o vuravura, na nomu leqa me rai tiko na matamu. Dua na ka bibi ya, ni da sa lako mai na loma ni bai ni lotu, loma ni bai ni Kalou, me da raica tiko na ka e vinakata na Kalou me da raica. Kena saumi na masu ni tiko na vision. Turaga, dolava na mada na matana me raica. Qai rai vaqo ko Kesai. E lailai ko era lako tiko mai ya na qiqi bukawaqa mai lomalagi. Era sa vakavolivoliti Ilaisa tiko. Na veidredre kece na Kalou sa dau vakarautaka tiko e dua na vision me na vakalougatataki kina na nomu bula. Na isoqosoqo lotu qo, sega ni toso tiko ena raica, se toso tiko na ka e buli me da vakabulia. Eda lako tiko qo ena dua na raivotu e vakaraitaka na Kalou. Na raivotu ya o lomalagi taucoko ena support-taka tu ena veigauna taucoko. Baleta ni tiko na ka e vakaraitaka. Vision is the message of the future. Ena loma ni veimataka ya, sa kila na Kalou, ena tara na valenilotu, ena tara na koronivuli, rawa ni da yaco na university, because without vision, people perish. Sa rauta me rere na cauravou ya. Sega ga na nona raivotu. A rui vakadomobula na vuravura. Kena italanoa matailalai vei ira na ka buli. Ra talanoa tu ga qo na ka buli. Na ka qo sa yaco tiko na vuravura, ena yaco na gauna me na lai vaqoka. Tukuna tiko e dua na scientist, 2035, sa na sega ni bula rawa e dua ena vuravura. Na levu ni katakata, ia, na nodra vakaduataitaka vata tu ga na ka buli kei na ka buli, qai raica kina na nona dodonu e dua na ka buli. Na vuravura qo e sega ni control-taka na ka buli, e control-taka tiko na dau ni veibuli. A tiko beka qo vuniwai, vuniwai Moapi. Dua na vuniwai keirau lako vata tiko na veisiga, na veivakalotutaki. Vakarorogo tale tiko beka ga vuniwai Fane, nona lewe ni vale, vuniwai levu tiko mai Kadavu. Na veitamani qo talanoataka tiko o koya vei au. O vuniwai dau ni veisele qo. Vuniwai Moapi. Talatala, au lai seleta dua na kensa ni yame. Oi. Veimama sara ga ni yamea na kensa. Au qai uluvata tani kece mai na yamea na koya kensa ya. Biu laivi. Qai luvata mai na kuli ni yadrena qo. Me mai patch-taki kina na yamena. Qai luvata mai na lewe ni dibina qo. Me patch-taki kina na yadrena. Na yadra sa na lai yame. Na saga sa na lai yadre. Sa na saga yadre. Yadre yame. Okay, vinaka vuniwai. Ia na lako ena loma ni bai ni Kalou, ena yame tiko ga na yame, ena sega ni dua na kensa. Baleta o koya e sega ni Kalou dau vakatovotovo. Me vakatovotovotaka na yame, e sa vaka e fail qo, me lako mada mai na ua ni yadremu, me mai yamemu. Kena ibalebale dodonu me vakasama na yame. Vata na ua kei na nave kece ya, e buli mai mera contribute kei na vakasama. Ia na vuravura ena gauna qo. Au vakavinavinaka na qai tukuna na vuniwai. Dua na gone yalewa ni Idia yabaki 30 qo. E tukuna vei koya vuniwai. O yau vakaiyalayala ga na noqu kila. Au sa na cakava na noqu kila ni veisele. Ia e dua e buli au. Koya e kila vakalevu cake na ka e bulia na yame qori. Rua na siga keirau lako vata tiko, tukuna o koya vei au, qase, au vinakata tiko meu lako vata kei kemuni. Daru lako sara i Rio. Keirau tiko mai Rio. Ni gauna e lako mai kina na yalo ni rere. Qo na uniform nei Setani, koya tarai Kesai. O Kesai e raica tu o koya ni a sa yali na vukavuka vei Nemani ena nona nunu ga na Joritani. Raica tu o koya na kena qalo mai e dua na matau. Ia ni gauna e wavoki kina na kai Siria, sa lomaleqa, baleta na cava? Sega nona vision. Na cava mada o sa raica tiko? Na cava mada o raica tiko ena vuravura oqo? Raica tiko na vuravura se o raica tiko na Kalou? Vica na itukutuku e tiko ena iVola Tabu eda na raica kina ena Jope 48 tikina e 5. Qai vaqo na ka e tukuna o Jope. Da kilai Jope na nona dredre. I have heard of thee by the hearing of the ear, but now my eyes sees you. Au sa rogoca tiko na kena irogorogo i daligaqu. Ia nikua na yaloka ni mataqu au sa raici kemuni. A na ka qai lai tukuna kina o koya, na ka kece sa mai yali, tukuna o koya, after these things I shall come forth as gold. 32 na wase ni vola e galu na Kalou, galuvi Jope. Qai kaya kina o Jope, dina ni galu, I know that my Redeemer lives. O koya e galu, ia e bula tiko. Kila vakacava ni bula? Through vision. After these things I shall come forth as gold. Ena sega ni vakamatei iko na cancer, ena sega ni vakamatei iko vuravura. Nomu bula ena bless-taka na Kalou. Baleta o koya na Kalou dau veimaroroi. O, na mataivalu vakaitamera ni Siria ya, e dua ga, e dua ga e vakadrukai ira. Koya ga e raica tiko na vision mai vua na Kalou. Sa kena gauna meda kakua ni vakarogoca vakalevu na ka e yaco tiko ena vuravura. Baleta ke o vakarogoca ka era kaya na vuniwai, so era kaya tabu na kakana, lewe ni manumanu, O so e kaya tabu na kakana uro vakawaiwai. So e tabu na kakana, tabu na ika. Au tukuna vei au, ko iko mo kakua ni kana ulu ni ika. E dina vanua, e? Dua na ka e leqa tiko i kea. Sa dua na ka e tiko na ulu ni ika. Au sasaga tiko qo meu kakua ni tabu. Na bogi mada ga, a dua tale vei au na ulu ni ika. Ke ra vakavasutara kece mai na ka e tabu, iko sa na kana cagi. Na dela ga tu ga, o kana cagi tu, baleta sa tabu kece. Na vuravura oqo, ka e vakasavasavataka na Kalou, e tara mo na kania. Io, me Kalou, me Kalou. Turaga ni dolava mada na matana me rawa ni raica. Open his eyes that he may see. Dolava na mata i Kiesai. Lewe lailai dina era kai Siria qo. Lomalagi na qiqi bukawaqa era vakavolivoli tu i Ilaisa tu. Na pawa ya era tu ga na qiqi bukawaqa mai lomalagi. E yaco ga na ka sa raica rawa o Ilaisa. Era na mataboko. Era na tui i Samaria. Era na lai vakamalumalumutaki. Baleta ni tiko na vision mai vua na Kalou. Na Kalou dau veimaroroi. Ni o na lesu nikua, rogoca na good news qo, na Kalou ena maroroi iko. A na ka tukuna kina o Tevita, keu lako ena loma ni buca ni iyaloyalo ni mate, au na sega ni rerevaka na ca. Ni sa nomu ito o Jiova, ena sega tale ni dua na kemu meca. Na moto kece e vanataki mai vei iko, era na yaco koso kece. Gusu kece era veilewai kei iko, era na vakalasui. Koya ena sega ni laivi iko, rawa ni luve ni laione. Guilecava na tini ni gana na luvena dina. Koya ena sega ni laivi iko mo lako tu vaka luve ni yalewa. Na Kalou ena maroroi iko. Ira kece na kemu meca, era na mai yaya ni nomu vakatatalo. Vaka e vakatatalotaki ira sara ga o Ilaisa, ni bokoca na matadra. Boko kece. Vaka ga e dua na vakatatalo e caka. O, ni vaqara Ilaisa? Io. Mai, ni muri au mai. Vaka sara ga na vakatatalo, e? Wavoki na mataivalu Isireli. Ia ni gauna eda sa tu donu kina ena vision, na ka kece e via cakava na tevoro, eda na vakalolomataki ira. Ena kena mataka edaidai, eda qai lesu qo. He who dwells in the secret place of the Most High abide under the shadow of the Almighty. Kena ikarua, me dolava tiko na matamu na Kalou, mo raica na veika e vakarautaka na Kalou. Tukuna tiko vaqo ko Aisea, na gauna e raica tiko kina o koya, tukuna, au raica e dua sa vaka na iyaloyalo mai na vatu, vaka na uciwai ena vanua dravuisiga, mai na ivakaruru mai na cava. Qo na 1000 na yabaki. Qai kaya kina o koya na wase 6, na wase 9 tikina e 6. E sucu mai e dua na gone me noda. Sa soli mai vei keda e dua na gone tagane. Ena vakatau vei koya na lewa. Ena vakatokai me yacana o Veivakurabuitaki, na Kalou Kaukauwa. 2000 vakacaca na yabaki. Sa yaco i kea na vision i Aisea. Tukuna o koya, ya me nomu. Ena saravi. Veivakurabuitaki na nomu bula. Kila na yabaki qo, ke se bera vakadua ni dua na yabaki ni blessing ki na nomu bula, qo na kena yabaki. Baleta e 2024. Ke se bera vakadua ni dua na yabaki mo sarava kina nona sa voleka ga ni vakaraitaki koya vakatamata na Kalou, qo sara ga na kena yabaki. E koya ena lako vata kei iko ena veigauna kece ga. Ka ga mo cakava nikua, kua ni rere. Baleta e dua e lako vata tiko kei iko. Tucake vata kece na yakavi edaidai. Turaga na italatala qase mai Vatuwaqa. Ni bula vinaka talatala qase lesu. Se qai lesu tiko ga mai Australia. Ni gole sara mai mo ni mai tini ena noda lotu ena mataka edaidai. Tucake vata kece. Kua ni o vakalusia na nomu gauna ena vanua e sega kina na raivotu. Kakua tale ga ni vakalusia na nomu gauna e so na ka e kaya na tamata. Na tamata kece ena lasu, ena dina duadua ga na Kalou. Kemuni na tu mai valagi, sa rabailevu sara na vuravura vei kemuni. Viti se rabalailai toka ga. Sa na tekivu mai na ke lari kemuni na veika e yaco, mo ni na rere, sega ni nuitaka kina na Kalou. Sega, au via vakadeitaki kemuni, na Kalou dau veimaroroi, na noda Kalou. Laga dua na sere, vakanamata vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Thank you, Holy Spirit. Tukuna vei koya, Turaga, solia mai vei au na noqu raivotu. He is my all. He is my everything. He is my everything. Great and small. Oh, great and small. He gave his life for me. Make everything new. He is my everything. Oh, how about Jesus, I know you. Jesus, I know you. Noqu iyau tale. Jisu sa noqu iyau, noqu iyau tale. Ia mate ko koya. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Turaga ena siga vinaka edaidai. Keimami rawa ni kaya Turaga ni keimami kalougata vakalevu ni ko ni sa vosa tiko ga mai ki vei keimami. Kalou levu na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa keimami mai rogoca ena siga vinaka edaidai. Sa kauti keimami tiko ga ki na bula vinaka, kauti keimami ki na vakacegu ena siga vinaka edaidai. Au kila Turaga ni sega ni dua vei keimami ena kauta lesu na nona icolacola. Keimami sa na kauta Turaga na nomuni vakacegu ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na igu, vinaka vakalevu na bulabula vinaka. Na neimami Kalou, keimami vakacegu nikua Turaga, ni ko ni vosa vakadodonu ki vei keimami. Vakalougatataka na neimami bula, vakalougatataka na nona bula na nomuni lumuti. Me gusumuni ki vei keimami ena bogi ni, ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Tou bula na worship team, keimami vakavinavinaka Turaga. Na domo e rogorogo vinaka, vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu Turaga ka lomalagi. Ena siga levu vinaka edaidai. Vakalougatataki keimami Turaga, vakalougatataki Viti, vakalougatataka na isoqosoqo lotu ena veiyasai vuravura. Ena siga levu vinaka edaidai. Kalou levu na Yalo Tabu, na vu ni ka dina keimami vakacegu ena siga vinaka edaidai. Keimami na yalataka na Kalou, vakalesui vei kemuni na lagilagi, na cecere kei na rokovi. Vosa vinakataki me nomuni duadua ga na Kalou. Keimami masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Jisu Turaga, loloma levu sara ni Kalou ko Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Neimami vata na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu edaidai, na veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Jisu Turaga. Vinaka, da vakasausautaka mada ga na Turaga ena yakavi nikua, na siga levu nikua, sa suka tiko vei keda na lotu. Vakalougatataki kemuni na Turaga.